Uy, qué linda cartera. ¿Quién está ahí? Está desnudo. ¿Quién está aquí? ¡Ah! ¡Topeta! ¡Vitita Topeta! ¿Quién eres tú? Casandro. Casper. Gaspar. ¿Qué te escondido en mi cartera? ¿Por qué tú te escondes ahí, chico? ¿Ah? ¿Por qué te escondes? Tú te estás escondiendo, dime por qué. Este chiquito de mamá y desnudo. Desnudo, ¿para cómo desnudo? ¡Qué vergüenza! ¿Por qué no te pones tu traje de tanta? Pone tu traje de tanta. Ahí lo veo el traje de tanta. Tú no te lo has puesto, ¿ah? Baby. Chiquitito. Bebé. Ya soy adulto, mami. Dame como adulto. Soy un adulto. Un adulto muy peleón. Peleón, peleón.